Belai khe hambai. Tamni bagwi hwnkhe ang je 17 nong Takarjala Janmajoynagarni je Tipra Motha ni je khoroksa candidate wngwi ang je pass wngmani, boni bagwi ani belai kha khammani. Tamni hwnkhe ang je candidate wngya sini swkang ani je somosto ani gari gura, bike, nok nukhung swbaijakha. Boni bagwi ang jara je voter rokno tamo bai basa bai, bo basa bai ang borokno hambai rwnai, abo ang bebakno Kaitorni yago yapharwi. Tamni hwnkhe ang je pass wngkha, abo jonosadharon rok hamjagwi thansano nai tabuk Tiprasarok, bono naiwi jeta chini Tiprasarok bono vote riwi pass khaima bagwi ang borokno belai khe hambai rwo. Boni bagwi ani tongthok phano ani khao dukho tongo, tamni hwnkhe chwng Tiprasa dophano mwthangnani bagwi tabuk chini borok rokno chwng thansa khlai maya. Phiba chwng tabuk public rok jotono thansa, phiba chini neta rok tabuk bo thansa ni lama phaimani bagwi thansa wngmani thangkhe se chwng buini bwsa hai o buini dophani borok bai chwng tongnai, abo kubui kok. Boni bagwi baki je tongnai no thwino mang kobogo chwng thansa wngwi jotono taisa bwskang chini chobano chwng samung khlainai abo se kotor. Message ang tamo rwna muchungnai, jeta dophani bagwi, jatni bagwi jeta samung khaimani obo asole chwng chini bubagra tongo, bubagrani bisingtwi bubagra jeta nirdesh rwmani obono ang kha bai khuk bai samung tangnai. Omo hai kheno dophani borok rok abo bai samung ma khainai, kubui chwng kunu kisano lub wngyawi chini samung khlaiyani abono se chwng ma uansuknai, obono. Gundugulni bepar twi tamo kunu kisa sana da muchung? Tabuk chwng saimano paikhe baksa ba yang ba yang gundugul wnglaio, aboni twi nwng tamo sana muchung? Je somosto Tripura basini chini Tiprasa rokno ang o message no rwna muchungo. Chwng ohongkar wngwi buini nok huk swbaiwi buino hamya sawi obo dophani kunu bino chamung kwlaiya hinwi ang uansugo. Boni bagwi, dophani bagwi, jatni bagwi je bujiya tongno bujina hwnkhe phan seng baiya, khani hamjakmung tubui mankha hwnkhe se chwng borok wngnai. Boni bagwi chini hamjakmung chwng obo se, obo hamjakmung bai se chini joto kisu success wngnai.